Ada Ica Trisnawati. Mandiang, mandiang. Ica Lulu. Wéh, nyata orang Ica Lulu. Iyo, jangan salah ya. Awas jangan pimpinan jatuh cinta. Aku jatuh cinta aja ini. Sana, oné jaga kena orang cara panak pamedi. Bungan tuang, bungan madori, meli korék di Bedulu. Apa artinya? Capung nyakin cai, cai krek sing bebulu. Woi, mara nengok awaké betepuk tangan ina. Kanggelah. Duman jani buin ramé guminé. Padahal sempet suung makelo. Tapi jangan pernah biarkan kesepian itu berlarut karena di dalam jiwa kita masih ada keinginan yang berkobar untuk melestarikan warisan leluhur kita di Bali. Merdeka! Om Swastiastu. Mih Ratu, yén amoné ramé nat sentré, bedik anaké masaut, Om Ratu Betara sané malinggih-malinggih niki, sira ja sané tan masaut, badak pang busel jetné. Om Swastiastu. Badah, jeg onyang takut busel jetné né. Ramé saja nar sentré, lén ajak jumah di Bangli, yén jumah di Bangli, jam 6 soré, asal suba nyaluk sandikala, lampu setopané japragat kuning doén. Jeg kelebit, kelebit. Artiné to hati-hati, hati-hati ada léak. Adi jeg kedék penontoné. Nah, seken to, melah mai nyén léaké bani. Endén malu, adi padidi awaké dini, dija ya né ané lénan. I Wayan, I Wayan, I Wayan kebukungan. Baik, jeg cara dadong ada di TikTok kan, Glai? Ini, Glai, bahasa bodoh, Glai. Mih, cai sing nawang, Glai to nak bahasa Bangli, désa nétrané nglahang. Gelahé to cai artiné, cang nak li métrané, jukut kara misi saos. Métrané bos, senggol dong. Woi, senggol cai lagi ngomong matang, cai. Engkén to. Srek, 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 srek. Ulih yén kéto bapak pedih adeng. Cek, jerak kena sebeo, cai. Makejang ya, cai. Tahunya apa, Ben, tuh? Mih, cai sing nawang, to nak basa negara. Mecaplah di pengkola, ngalap tabia di pagaha, celana kakoloha. Wéh, Won. Kita harus cintai bahasa kita sendiri, karena itu adalah bahasa ibu yang kita bawa sampai akhir zaman. Bén malu. Ijo bén di balik dia jak tuwuké dini. Awas jak di jani kono nengok. Cing ada, cing ada. Mih, jak kelebet-kelebet ngadekin. Ada. Kesepian olah-olahan jelema néné. Wéh, wéh, nyén korang olah-olahan. Moné seksi yangé. Bangkiang cenik, langsing, acekel gondol ayu. Yén keneh-kenehang, banyak cara artis yang. Nyak cara artis Jakarta. Yén di Jakarta, ada adané Ica Trisnawati. Men ya, men ya. Ica Luluk. Wéh, nyak orang Ica Luluk. Iyuh, jangan salah ya. Awas dia pimpinan jatuh cinta. Ragu jatuh cinta aja ini. Sorry, jangan merajak lu. Yén ada di Galungané, ané paling tengah, Percis sareng Tanjung, Nyai. Nah, sing tengah, Percis sareng sanget cucung. Men ya, men ya. Tai cicing. Wéh, nyong di sana. Yén moné cicing tai cicingé méh viral di TikTok méh. Abéh, da naé ngambul mara walék ina kéto. Sebenarné Omeng nak jegég. Ah, masa yang jegég? Wah, hilang kita ning rayu penuh. Cai emosian. Ih, iwé jegégné, burung jelatik ke rumahnya tinggi, dulu ke sawah memakan padi. Wih, gak nama pantun, apa artinya tuh? Kamu memang cantik mirip pramugari. Tapi yang lek-lek aja lo bareng memedi. Wéh, nah, sana. Moné jegégné orang cara panak memedi. Bungan tuang, bungan madori, beli korék di Bedulu. Apa artinya? Cambung nyakin cai, cai kerék sing mabulu. Wéh, adi jorang mentok tolih lima ajak bates né kan sing mabulu. Nang suud mun toyot, nah inget-ingetang, dibi kadén suba majanji jak timpal-timpalé tur maplayan. Dija ya né jalan kaukin. nuturin, ada plalenan luung adané masau-sauan. Dadong ijangé nuturin, masau-sauan ento kéné. Jani ijang ja nyelasang. Iraga ngaé kelompok dadi dua kelompok. Nyanan mesut, ané menang dadi sau, ané kalah dadi bé. Nah, di masau-sauan ento, yén sauné maan bé, berarti ané dadi sau menang. Yén ané dadi sau sing maan bé, berarti ané dadi bé menang. Mengerti? Ngerti. Nah, yén kéto, jani lan plalenan. Lan. Kabadang limané ajaka nyambut ayunan. Kabadang limané ajaka nyambut ayunan. Kekayak malinggih, alé-alé ruangé, alé-alé ruangé. Titiang Sumati bala-bala Nyoman mapangenan. Nyai Putih. Cang. Cai. Nah, yén kal suba kal mulai pelayanané, lan mesut malu. Lan, cang ajak. Lan mesut, penabuh, mainkan. Kering jangkrik kembali lengalé jadi bakat hilang. Apa tuh? Hah? Mana? Wéh, curang Déni. Tadi curang. Ke bapak nak kéné? Lah, né kéné, ngujang bisa kéné. Lah, nyuwun. Lah, penabuh, mainkan. Kering jangkrik kembali lengalé jadi bakat hilang. Olé! Menang! Wah, siapa yang betul, cai? Nah, ada dini, nyak dadi bé. Ya. Lah, dadi bé, ya, cang. Ada dini, malu posisiné. Nyak dadi sau. Cang, masih. Bos, siap. Suba. Bos, siap. Ayo, mainkan. Pateng jani galang bulan kanyunarin. Pateng jani galang bulan kanyunarin. Nah, ini dia tempat kacang yang dia. Pelayanan asal-asalan. Wah, menang. Adi bakal adi. Liu saja petane. Ah, anjani jumanan ada cang yang maksud. Kenapa mainkan? Wéh, cai sombong sa kena kucit. Eh, jelas sira berdua nika. Ah, kalah kamu ini, teman-teman. Nah, nah. Ayo main yuk. Ayo. Nah, ada dini, nyak dadi sau. Cang. Nah, dadi sau, cang. Atur posisi. Ada saya dadi sau, di sini ya, malu. Lah, kenang enak. Ya, sing aku kebekut, sing. Bos siap? Bos siap? Coba. Ayo mainkan. Oh. Kalau pada kedua. Kenapa ini salah? Kenapa ini? Kenapa ini salah? Sekarang jelas ya. Salah bisa. Ya. Wah. Wéh, adi lingang pananaké. Né ba dadi nak nakal, curang dalam permainan, membahayakan né nawang. Man, ya serba mau kebanggalan, Bé. Dadong. Iya, iya. Wah, dadong cini cuma jangkutin. Cai masih, lamun mapelayanan to sing dadi daya. Mapelayanan masausané né pinaka sesuunan iraga dadi generasi muda harus menjaga alam dan lingkungan. Saja to, makané iraga ngalih bé, nganggo sau, nganggo pancing, dan nganggo bom. Yén nganggo bom, sing bé gedé lakar mati, konyang lakar bibit cenik-cenik lakar mati, mani buan sing ada lakar alih. Di samping to, yén iragané nganggon bom, yéhé bakal tercemar karena ada zat kimia yang terkandung di dalamnya. Di saat kertiné ada ané madan Danu Kerti Ulungén Amerta, ané artiné memuliakan air sebagai sumber kehidupan. Yén yéhé suba tercemar, sinah iraga makejang lakar mati to. Makanya, jagalah sumber mata air kalau tidak mau keluar air mata. Oh, gitu. Siap jadi bapak tahu dah kurang. Woi, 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 woi. Wéh, siap. Kaki cinta nih, saya. Aduh, wéh, ramé gumi. Wéh, aduh, sakit bangkiangé liak apa? Aduh. Sakit jalan. Adi kéto dadiné, jumin, jumin, jumin. Gambalan, gambalan. Monto jak latihan 5 bulan, no, kan play polon. Yo, deh, bener. Aduh, aduh, aduh. Éran meno ati, pek bebeki ja panitia dini, wéh. Bebeki ja panitiaé. Masa moné gedén acara ja peteng dedet gumi sing ada nang lampu, po. Kaconé belas, kaconé belas. Kaconé buka. Kaconé buka. Wéh, kaconé buka. Nana. Adi jaga awaké tua dengké-dengké, oh. Sing ada kak tua ada cini cerik-cerik. Ah. Ada bisa. Éran ati, kamu itu jangan suka itu ngomong anu itu. Coba buka kak kaca malu. Wah, bagus, wah. Judo baru bangun. Nana. Ternyata galang gumié dini yo. Wah. Demen ati. Aduh, aduh. Eh, Kak, Nggih. Ini idéné jani Teguh ya, miyegan ya. Oh, nyén miag-miagan, nyén miag-miagan né. Nyén miag, Pak, méjé, méjé, méjé. Ci melék, ci méjé. Ci lemu nakal-nakal jo, ci. Sing dadi ci miag-miagan. Apa krana kéto? Karena itu kalau kamu itu miyegan itu mabrarakan jadinya itu. Kamu itu sing nawang apa kamu? Ya, ya, karena what do you, yes, yes. Kanggoang kaman bahasa Inggris bedik-bedik tau. Sing dadi ci miag-miagan apa krana kéto? Yén ci miyegan ciné pinaka generasi muda. Kudiang ci kal memajukan bangsa dan negara yén maplalian gén ci miag-miagan. Makanya kita harus jaga persahabatan, jagalah kedamaian agar bisa mewujudkan cita-cita pemerintah memajukan Indonesia Raya di kemudian hari. Ci sing nawang, ci nak ngudiang bisa iraga harus berdamai. Yén ba iraga nyak berdamai, cara gendingan tua-tua, cakup-cakup balang, lung titi, lung pangancang, tungguh gigi, becak majalan. Cakup artiné cakep, balo artiné balang, balang artiné balo, balo artiné masyarakat. Yén suba masyarakat nyak bersatu, to ané utama. Becat gigi, tungguh gigi, becat majalan, majalan kija. Nyujur ané madan kasutreptian jagat, pang nyidang jagaté sadia rahayu. Sing maan tepuk tangan to, aing pait penontoné ké tepuk tangan. Mal tepuk tangan, eh. Né jani kéné, ci harus berdamai, ci salaman malu ci. Salaman ci, jadua salaman ci. Nah, kéto nak mara ya. Nah, jani magelut ci, magelut, magelut. Magelut ci, magelut. Matan ci, matan ci, matan ci. Di luh gén matan ci. Oh, sing tawang ci ba. Luh gén mata. Né nak timpal ci jak magelut nah. Nah, yén kéto kan luung ci to. Nah, pang sing ngapung ci. Nawang ci maplalian gén kéwala ci sing nawang satua. Nah, maplalian gén ci bisa miyegan. Né jani kak ngemang ci tutur pang suud ci mieg-miyegan. Ada tutur satua, né nyak ci ninguang satua. Nah, yén ba nyak ninguang satua, jani kak ngemang satua. Nah, pidan di Bangli, bang tawang ci. Ada raja. Ngelah panak dua. Ané gedénan demen matajen, ané cerikan demen masatua. Apa satuané? Ada raja. Ané gedé ngelah panak dua, ané gedénan demen matajen, ané cerikan demen masatua. Apa satuané? Ada raja. Engkén. Wéh, bungut ci, eh. Ada am ci kaji baingal bangkau. Yén ba bangkau kaji, sepané ci ngedum warisan. Tawang dayan ci, eh. Manusia-manusia zaman sekarang itu, kamu itu memang anu itu. Ya. Jani kéné, dong usan kak macanda, dong pang nyak kedék, nik, nik. Nah, jani satua né seken né kéné satua. Mémé baang ban ci, eh. Pidan di Bangli pang tawang ci, ada katuturan satua. Om Awighnamastu Namo Sidham.